Hoy os vamos a subir un nuevo reportaje, el cual vamos a realizar una mejoría de sonido dentro de un Porsche Macan. Hola amigos y seguidores de nuestro canal relacionado al sonido dentro del vehículo, a los aficionados de la buena música, a los amantes del audio. Hoy os vamos a subir un nuevo reportaje, el cual vamos a realizar una mejoría de sonido dentro de un Porsche Macan. Antes de enseñaros el resultado final en sonido y el paso a paso de lo que es la instalación, os vamos a hablar un poquito de qué consta este vehículo. Este vehículo tiene en la zona delantera un altavoz de 8 pulgadas. Es un altavoz que responde muy bien a la hora de mover, de mover aire. Lo que ocurre es que saca un grave demasiado pronunciado y emborronado. Luego, el problema que también tiene es el altavoz de frecuencias medias, que va a la altura del panel de puerta. Es un altavoz muy básico, espuma. Está hecha de espuma la suspensión, cono de papel, barato, y no tiene ningún tipo de tratamiento, y tiene un motor imán muy pequeñito y una bobina también de reducida dimensión. Esto hace que este altavoz también esté muy limitado. Este altavoz se encarga de una parte muy principal de la música, que es la zona media, donde están todos los registros de los instrumentos, tanto de guitarras, instrumentos de viento, vocales, y es muy importante el cuidar la calidad de este altavoz, como es en este caso en un sistema de 3 vías que lleva el Macan. Y luego lo que es el tweeter es un tweeter de cúpula de cinta de tela, muy similar a lo que es la seda, pero carece de la calidad de lo que es un buen tweeter. ¿Cómo trabaja en el Macan? Suena muy vivo, dijéramos, el sonido es muy metálico, con lo cual eso crea un desgaste en lo que es un desgaste en lo que es a la hora de escuchar la música, ¿no? Porque se pronuncia demasiado lo que son las notas agudas, son demasiado metálicas, demasiado brillantes, y eso se traduce en fatiga auditiva. Tenemos un sucesor, un buen grave de 8 pulgadas, que es de la marca Eton. El compuesto del altavoz es fibra de vidrio de doble capa, refrigeración, un buen motor de imán, una buena bobina, y también fabricado íntegramente en Alemania. Este altavoz funciona genial para todo el grupo de Audi, de Volkswagen, para muchos vehículos que incorporen un 8 pulgadas. Adaptándolo vais a tener un grave muy fiel, muy correcto, donde el altavoz se va a extender con las notas musicales, ya no solo en la zona baja, sino también va a subir muy bien y sin adulteración, ya que la cualidad de este altavoz es sobre todo la calidez musical. Para el altavoz de frecuencias medias vamos a utilizar la misma gama con componente separado, un altavoz de 80 milímetros, también con un buen imán de neodimio, cono de papel, pero en este caso tratado, suspensión de butilo. Este altavoz, como os decimos, va a la altura del tirador de puerta, y de esta manera mejoraremos lo que es la zona media. Luego en la zona del agudo utilizaremos también otro tweeter de Eton, que es el CX25. Es un tweeter de cúpula de seda recubierta a mano, también fabricado en Alemania. Las diferencias son notables y tiene un precio bastante contenido por cómo suena este tweeter. Todo este sistema de audio vamos a realizarlo y amplificarlo a través del nuevo amplificador de Mosconi, el One 90.8. Es un amplificador con procesador de sonido
con 6 entradas. Podemos usarlo como mezclador, como es en este caso, ya que vamos a meter la señal de los graves, la señal de los medios agudos y parte trasera, y luego a su salida sumaremos todas las señales para luego amplificar bien lo que es el vehículo. Aparte de esas 6 entradas que tiene también una salida, la cual podemos añadir un subwoofer activo, por ejemplo, o otro amplificador para extender más el sistema de sonido. Podemos meterle también la tarjeta Bluetooth, audio, en caso de que queramos streaming. Este amplificador ha aumentado en potencia respecto al 60.8, ahora son 90 vatios reales por canal y 8 en total, y se sigue manteniendo lo que es el precio, con lo cual hemos mejorado lo que es la amplificación manteniendo el precio, y de esta manera os vamos a decir cómo vamos a trabajar con el amplificador de Mosconi. Con 2 canales conectaremos los 2 tweeters de Tone en activo, luego 2 canales más en activo para los altavoces de frecuencias medias, 2 canales más para los woofers de puerta delantero, y luego para la zona posterior 2 canales más para amplificar los traseros. ¿Por qué amplificar los traseros? Porque es muy importante el poder unir los altavoces traseros en alineación temporal de tiempo y corrección de fase respecto a los altavoces delanteros. ¿Qué sucede? Nosotros, en nuestro caso, como vamos a utilizar solo un canal para cada altavoz, con la amplificación vamos a poder corregir la distancia de cada altavoz, su frecuencia respuesta y su frecuencia en fase. Primero de un tweeter, luego otro tweeter, luego de los 2 altavoces de frecuencias medias y luego la de los graves. Cuando tengamos todo, dijéramos, en unión, tendremos, los altavoces trabajarán todos con su ritmo y compás, y conseguiremos así un sistema de audio delante donde todo acopla, donde hay una imagen estéreo con anchura, con profundidad, con una recreación de los instrumentos, donde en la misma grabación original se contempla. Esto significa que si el productor ha querido grabar con una muy buena calidad y una buena separación, todo esto se va a reproducir luego con todos los ajustes que nosotros vamos a realizar con nuestros aparatos de medición y con el software del procesador. Y a su vez, los 2 canales restantes amplificamos los traseros para así poder también dominarlos también con los mismos ajustes, con su fase, con su corrección y su analizador. Y así todo funciona como una sola unidad, los altavoces traseros no interfieren, no molestan, detrás sonaría muy bien, y delante tendríamos totalmente nuestro sonido delante con total autoridad, y los altavoces traseros funcionarían de forma ambiental sin interponerse en el sonido de delante. Os vamos a mostrar un adelanto de cómo llevamos la instalación. Hemos realizado un tratamiento acústico de los paneles. Hemos colocado este material que veis aquí en la chapa intermedia, hemos colocado este mismo material, que es un complejo butílico y de aluminio, y lo hemos puesto en la chapa exterior. Luego hemos puesto esta esponja que veis para también así eliminar también lo que son las ondas traseras del altavoz, también la reverberación que crea en el panel, ya que el altavoz cuando reproduce sonido, reproduce hacia adelante y hacia detrás. Esas ondas que reproduce hacia atrás, con este componente podemos absorberlo y eliminarlo y obtener así lo que es la respuesta en sonido por la parte frontal. Luego también estamos completando lo que es la chapa intermedia, como veis, también para darle mucho más solidez, ya que los paneles, a pesar de que es un Porsche, no hay nada de tratamiento acústico. Bueno, había 2 pedacitos de insonorizante nada más. Y luego en el revestimiento de lo que es el panel de tapizado también vamos a poner otro material que es una espuma, que también hace de desacople. Cuando montemos el panel se desacoplará del apoyo de la chapa intermedia, y de esta manera evitaremos ruidos y contacto con el panel, ya que lo que queremos ante todo es que se disfrute del audio y de la reproducción del sonido. Sin más, también comentaros que este vehículo es de un cliente que es la 3ª vez que viene, ya vino en su día con 2 vehículos anteriores y esta es la 3ª vez, con lo cual vamos haciendo muy bien las cosas. Sin más, ahora os enseñamos el paso a paso de este vehículo y luego también el resultado del antes en sonido y el después. Hasta ahora, amigos.
leaves are brown and the sky is green. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church, I passed along the way. Got down on my knees, and I pretend to pray. Bueno amigos, ya estamos por fin con el Porsche Macan totalmente terminado. Hemos tenido que realizar un tratamiento acústico al final más completo. Le hemos colocado doble lámina al panel exterior y también doble lámina al panel intermedio más el tapizado, ya que son unas puertas que tienen mucho litraje y hoy en los vehículos hoy en día, a pesar de que esto es un Porsche, en lo que son revestimientos, calidades de material, es innegable la calidad que tienen, pero en lo que concierne a tratamiento acústico es completamente nulo, ya que, como veréis en la instalación y en el reportaje, solo está la chapa de las puertas, sin nada de tratamiento de origen, con lo cual de esta manera hemos conseguido un bajo totalmente autoritario, con dinámica, muy fiel y sobre todo con mucha clase. Vamos ahora a mostraros el sistema de sonido con las dos pistas que también os mostramos con el equipamiento original, y os recordamos que hemos reemplazado los dos agudos por dos tweeters de seda de la marca Eton, también dos altavoces de frecuencias medias en los paneles, dos medio graves de 8 pulgadas, y hemos mantenido los altavoces traseros originales. Todo el sistema es totalmente en activo, lo que nos ha permitido corregir las frecuencias de los agudos, ya que los agudos, al reflexionar un poquito con el cristal, es muy importante realizar un sistema en activo para poder corregir ese encrestamiento que obtiene el agudo cuando se va subiendo el volumen debido a los rebotes. De esta manera hemos conseguido un sistema muy lineal, a bajo volumen, a medio y a alto, donde todas las frecuencias van unificadas y ante todo el sonido no es agresivo al oyente, no entra en conflicto con la fatiga auditiva, y hemos conseguido un equipo con una gran transparencia musical. Vamos allá a mostraros el sistema de audio y comenzamos. All the leaves are brown and the sky is green. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day.
Stopped into a church. I passed along the way. Got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher likes the go. He knows I'm gonna stay. El sistema de audio de este Macan lo podemos definir como sonido cálido, supernatural. Estamos hablando de que esta es la gama de inicio de Tone, la gama POW, en la que está la versión de tanto en grave de 6 pulgadas y en este caso de 8 pulgadas, que para el grupo BAG, para tanto Audi, SEAT, Volkswagen, es un altavoz ideal para adaptar, ya que tiene un precio muy contenido y aparte una calidad en fabricación excelente. El cono está hecho en fibra de vidrio de doble capa, los altavoces de frecuencias medias en papel tratado, seda, cúpula de seda para los tweeters recubierta a mano. La verdad que con un precio muy contenido y una gran calidad, tanto dinámica, pero ante todo la sensación que aporta este tipo de altavoz, que es sensación de sala, sonido acogedor, que no es intrusivo al oído. Vamos con otra pista con la que también nos hicimos la comparativa. Utilizamos en este caso el disco de Vértigo de Dire Straits, el Water of Love. Vamos allá. Un bajo dinámico con clase. Este nivel de equipo, con la amplificación que tiene, que es una 8 canales, que tiene un precio muy contenido para la calidad que ofrece tanto de vatios como de sonido y control sobre el altavoz. Y este tipo de altavoz consideramos que este nivel de resultado costaría bastantes sería de un precio mucho más elevado utilizando otra línea de producto. Es sobre todo en lo que es comparable a buscar el sonido de fidelidad de casa, es un sonido muy cálido, muy acogedor. Un bajo que no solo es punch, agresividad o ese toque que es potente, no, es un grave armónico con mucha clase, con autoritario, pero sobre todo con forma. La zona media es enriquecedora, lo que hablábamos de poner un buen altavoz de frecuencias medias, ya que lo que es la reproducción, en este caso de Knopfler, se oye y se palpa hasta su vocal, la guitarra, el punteo, cómo marcan el platillo, las baterías, con gran precisión, ataque y separación. Para nada se oye el sonido amontonado. Sin más, otra review, seguiremos subiendo novedades y nada más, agradeceros como siempre estar ahí y hasta la próxima, amigos. Bye bye.